Na hal nyang meungerikan lam saboh hadis Rasulullah. "Salasun la yadkhulul jannah walau shalla, walau shama, walau zakka, walau hajja." Na lhée keulompok manusia han tamong syeuruga, walau na geuseumayang, walau na geupuasa, walau na geuék haji. Ha. Soe lhée boh keulompok nyan? أقوى على النار جحيم. Pertama, rajulun la yuhibbu ilma wa ahla. Orang yang tidak suka kepada ilmu dan ahli ilmu. Seumbahyang na, sunat na, lumpu na, puasa Senin Kamis, tapi keu ileumé hana galak. Keu ileumé nyang neupeurintah lé Allah hana galak, hana tertarik. Nyoe meuresiko. Karena ureuëng beuramal tanpa ilmu, nyoe neutulak lé Allah. Karena ileumé nyoe untuk amal. Amal tanpa ileumé, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbal. Amal geutulak lé Allah, han geuteurimong. Pakon, meunyoe hana ileumé, meunyoe hana ileumé, hi sagai ibadat, ya beu buah jeuet keu ibadat. Ha, masa ureuëng sembahyang, ka jeuet ileumé rukuk, sujud geutu'oh, baca Fatihah geutu'oh. Bak rumoh suci hana geutu'oh, maka jeuet geubuet lé. Luweue meunajih, pakaian meunajih, hana geutu'oh. Atau hana ileumé tauhid, sekedar fardu ain. Ha. Maka, keberuntungan saboh-saboh majlis ileumé, kadang-kadang geutanyoe cukup treb ka taibadat salah, baru tareumpok salah dudoe. Tapi meunyoe tareumpok dudoe watée udeb, na pat tapeurbaiki. Tapi nyoe tateupeue salah lheueh maté, kiban na geuh taloe. Maka selalulah koreksi amalan tanyoe deungon taleb lewat ileumé. Peue ka bereh, rot takot hana bereh. Ha, sehingga Ja'far As-Siddiq, sidroe waliullah, gobnyan bak siuroe, gobnyan buet gobnyan untuk nafkah gobnyan geupeugah-peugah ija, teunun kain. Peugah-peugah ija. Bak siuroe timoh pikeran, nyoe lôn neuk peugét sikrek ija beugét, mangat lagut beumeuhai. Saboh model nyang meuhai neuk peugét. Peugét teuk. Geumé lak keudeh bak toke ka lheueh peugét. Kok treb lheueh sabab memang nyang paleng gét peugét. Trok keudeh, nyang geuharab hareuga jih, nyoe hareuga ija biasa barokon 100 ribée, nyoe nyang geuharab 500 ribée. Meunan lah kira-kira. Trok keudeh, ban geumé bak toke, itawar laju 50 ribée jeuet. Nyang yum 500 keu lagée nyoe, nyoe salah neupeugét. Nyoe teumpat nyoe salah, teumpat jéh salah. Droen jeuet neuboh yum keu droeneuh 500, teutapi keu 500, 50 jeuet. Nyan keuh toke. Ha, kamoe. Sidroe ureuëng teuhoreumat meu-a-a geumoe keu toke nyan. Kheun lé toke nyan. Nyang bék neumo teungku, nyang bék neumo hai teungku hai. Padub yum leubeh bak nyan lôn tem bloe, nyoe neumo keu gob hana meu'oh sagai teuntang peue ka lôn peulaku droe. Padub yum lôn bloe. Bék weueh nyoe watée lôn lakée yum murah. Dudoe peue peugah, ilôn lôn mo kareuna kheun murah yum ija. Tingat lôn singoh. Uroe akhirat, lôn uroe nyoe cukup jai lôn ibadat. Lôn usaha sesempurna mungkin. Teutapi takot hana lôn teupeue salah. Trok keudeh singoh trok uroe akhirat ka salah lôn. Tapike nyoe ka siap-siap tamong syeuruga. Rupa jih rata sagoe salah. Hana jeuet keu buet, hana lagot barang, reject mandum. Mangkon ka cukup susah pakri amai lôn singoh uroe akhirat. Meunyoe ija nyoe neupeugah salah, jeuet lôn puwoe rumoh lôn peurbaiki. Tapi meunyoe lôn teupeue salah amalan lôn di donya singoh uroe akhirat, hana hasé lôn woe lôn jak peurbaiki. Nyoe keuh nyang teumakot, nyoe nyang leumo. Masalah ija hana lagot hana masalah. Keudeh teuingat ju. Maka bahaya that. Meunyoe bosan dengan ilmu, ndak suka ilmu. Tapi deungon na tailimèe tareumpok lé sikrek-krek umai empat masalah droe, tapi beutôi lé lom. Teupeue donya mantong udép, masih punya kesempatan untuk perbaiki. Maka bahaya that manusia yang tidak cinta ilmu dan cinta kepada ahli ilmu. Ha, ilmè lam Islam na dua, geubagi dua. Na ilmè nyang target jih general. Setiap pribadi wajéb beuna ilmè nyan. Teuh, nyang keuh ilmè nyang geuistilahkan lé ulama, ilmè fardhu ain. Beuglah tauhid beutapastikan tanyoe ka na iman lam dada lewat ilmè tauhid. Óh lheueh nyan ilmè nyang meunyangkot deungon ibadah nyang wajéb-wajéb. Lheueh nyan ilmè nyang meunyangkot deungon keuhidupan pribadi maséng-maséng. Nyan nyang geubahas lam ilmè fiqah, nyang meunyangkot ngon ibadah, meunyangkot deungon keuhidupan rumoh tangga, meunyangkot deungon ekonomi cari rezeki, keu ilmè muamalah, dan meunyangkot deungon aturan pabrik, nyang keuh ilmè huköm jinayah. Nyang keulhèe ilmè nyang meunyangkot ngon akhlak, ilmè tasawuf. Ha. Yaitu ilmè untuk memperbaiki hati nyang geurumuskan lé ulama tasawuf. Nyoe na ukuran minimal fardhu ain. Nyan dosa meunyoe hana glah nyan. Ha, taseumayang ka bèrèh, até gohlom bèrèh. Ha, tanyoe meuseujih dengki hareuem. Dengki. Nyan wajéb beuna ilmè beutaturi kiban dengki nyan. Óh lheueh nyan beuna ilmè kiban cara peugadôh dengki nyan. Bubèk jeuet keu manusia pendengki sampai sukses tidak menjadi manusia pendengki. Nyan ilmè nyan wajéb. Ilmè tatu'oh peunyakét nyan dan ilmè cara peuubah nyan. Tapi mandum rata-rata dengki asai ka gob seunang teuka susah. Hanjeuet sagai laba gob. Ya kan? Leupah yo teuka laba gob. Adak jeuet inoe na tajak ngon tapa, han tatem bloe Honda, takot yo teuh laba ureueng muka Honda. Mangat tajak ngon tapa pada. Meunan lah kira-kira. Alah kana ék tajak ngon tapa ka keuh kacok keudeh laba. Nyang bit buet awak tu bèk na laba gob. Meunan lah até tanyoe. Nyan ban cara peuubah. Nyan geubahas lam ilmè tasawuf. Nyan ukuran na standar fardhu ain wajéb setiap pribadi. Meunyoe hana glah nyan berdosa. Ha, nyan nyang paleng penting. Cuman na ilmè nyang kadang-kadang tergantung status pribadi. Nyang hana wajéb general. Tanyoe roh gohlom tameukawen, nyan hana wajéb beuna ilmè teuntang rumoh tangga, hak keuwajéban suami istri. Nyoe gohlom na aneuk, hana wajéb beuna ilmè keuwajéban seorang ayah, seorang ibu. Tapi watèe ka meukawen, nyan pih na ilmè rumoh tangga. Ilmè etika rumoh tangga, ilmè halal haram lam rumoh tangga, ilmè hak dan keuwajéban. Nyan na lam Islam. Lheueh nyan tanyoe na beuteutangga, na ilmè Islam teuntang teutangga. Karena tanyoe hebat that taibadat pribadi, han paih ngon teutangga, jeuet ka nuraka lé. Sehingga bak siuroe sahabat, sidroe sahabat geutanyong bak Nabi, "Hai Rasulullah, Lôn na teutangga, na jiran. Uroe malam geuibadat. Teuh uroe hana geupiôh-piôh, geupuasa malam, geupeudeh malam, geuibadat, geumunajah keudroe ngon Allah. Tapi, seulalu geusakiti teutangga geuh. Ureueng ngieng rumoh nyan hana nyaman ngon gobnyan. Sabab hana paih teutangga. Nyan pakiban ureueng nyan, Rasulullah? Dakhalan nar, tamong nuraka. Man peue fungsi ibadat? Karena persoalan akhlak. Akhlak nyan ileumèe tasawuf. Sehingga geupeugah dalam Islam na ileumèe etika bertetangga. Ha, lam Islam na persahabatan. Ha, keu suhbah, na di pertemanan, na persaudaraan. Nyan beda-beda jih. Nyan mandum na ileumèe droe. Ha. Watèe tateupeue dudoe peue tasadari, kôb jai ureueng Islam hana geuteupeue-teupeue. Ha, hana geuteupeue-teupeue. Pakon hana geuteupeue? Karena ndak ingin tahu. Sudah tidak tahu, tidak mau tahu. Nyan nyang jadi masalah. Maka nyoe tapeugah itu pakon yue jak bak keudè kupi nyoe seumeubeuet lôn tem di. Nyoe ka? Nyoe lôn jak-jak keunoe nyoe ilôn nyoe sambilan laju. Sabab meunyoe sibok, sibok sabe. Di ureueng jak beuet peugah sibok. Leubeh sibok kamoe seumeubeuet. Nyoe droeneuh jeuet neumeurup ka? Hana meurup, hana neujak droeneuh, yue jak gob. Hi kamoe padahai até bateue acara nyang hana kamoe. Singoh jipiôh-piôh. Maka ilôn nyoe seumeubeuet nyoe peureté lagèe akai musang laju. Sira plueng pula bak jôk. Hai musang nyang jih. Sira plueng-plueng nyang itu aneuk jôk ka timoh bak jôk sibak. Lôn meunan di sira pula bak jôk. Keupeue? Supaya ilmu itu tersampaikan. Karena penting. Ha. Maka ileumèe nyoe, meunyoe hana galak teuh hana rhot. Phon lé item galak lé. Meunyoe galak na cara. Tapi meunyoe hana galak, ya ka habéh ju. Ha, pakon ureueng terbiarkan dalam kebodohan dan kejahilan? Karena tidak punya selera untuk cari ilmu. Alhamdulillah, droeneuh nyoe, semoga droeneuh jadi manusia yang bahagia, ka cinta ilmu. Ha, doa bak Allah pun sukses, berberkat. Ya. Maka lam hal nyan yang pertama ilèe, hindari jangan sampai menjadi pribadi yang tidak senang kepada ilmu dan tidak senang kepada orang yang punya ilmu. Nyan yang pertama. Yang kedua, apabila geutanyoe ka beukeuluwarga, ka na keuturonan, nyoe na risiko. Hanseb ngon na taseumayang, hanseb ngon na tapuasa, hanseb na tabri jakeuet atau taék haji. Apabila membiarkan anak di dalam akhlak yang buruk. Maka geupeugah yang kedua nyang han tamong syurga, rajulun la yu'addibu ibna. Orang yang tidak memberi akhlak, memperbaiki perilaku anaknya. Meuaneuk mangat. Hai meukaméng pih jeuet. Tetapi mendidik mereka itu resiko. Cukup le tantangan. Pulang uroe nyoe kan? Lam era global, era teknologi, lingkungan yang rusak, itu tantangan kepada orang tua. Karena neupeurintah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Modal utama selamat dari neraka gét akhlak. Lagèe bunoe peugah, ureueng na geuseumayang, na geupuasa, akhlak ngon teutangga hana gét. Dakhalan nar. Dosa buruk akhlak tidak terbayarkan oleh pahala ibadah. Tetapi pahala gét akhlak menutupi kekurangan pahala ibadah. Maka lam Islam Akhlak itu paling utama. Maka Nabi neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Itu persoalan utama. Lôn utus lé Allah, tugas jih peugét akhlak. Pakon sampai payah peugét akhlak nyan, payah geupeutrön rasul? Manusia terbaik, terlibat Jibrail untuk memperbaiki mindset, mental, dan perilaku manusia. Karena itu bukan persoalan sepele. Bak peugét akhlak, ya. Nyan nyang hék ureuëng na nyoe. Ha. Man meunyoe seukeudar na, asai ma hai sehat, ya hai sehat, tapi na. Ya kan? Ya, insya Allah. Ya. Tetapi bak beujeuet keu aneuk, le that dudoe phon awai untuk lahir anak, kemudian menderita karena anak. Menderita di donya mantong hana peue-peue, tapi menderita uroe akhirat singoh gara-gara membiarkan anak tidak memperbaiki sikap dan perilakunya, beuberakhlak. Langkah pertama, perbaiki perilaku. Ileumèe di, bi ileumèe lé phon. Uroe nyoe, pat pendidikan tajak jok aneuk teuh untuk membantu tanggung jawab orang tua supaya anak itu benar-benar berakhlak. Carông beda, Teungku. Lam Islam, phon ilèe geuyue peugét akhlak lheueh nyan baru tapeucarông. Kôb bahaya tapeucarông ureuëng hana geuakhlak. Bahaya. Bui nan na brôk akai bui. Hai, na takheun keu ureuëng brôk akai, si lagèe bui takheun. Na brôk akai? Brôk akai bui. Kabai jih hana lakèe idin, nyak pajoh boh bigoe. Meunyoe pageue nyang jih ilah-ilah, tapi jih hana bahaya karena bangai. Ci bayangkan meunyoe bui carông. Ya kan? Tapeugét pageue tanyoe, ipeugét tang iji. Ya. Tatembok tanyoe, ipeugét renyun iji. Alah bangai. Ya kan? Maka meunyoe brôk akai bangai na that bahaya. Nyang cukup bahaya ureuëng carông brôk akai. Meunyoe tapeucarông ureuëng brôk akai nyan bahaya, gét bangai jih. Habéh peungeuet gob ubena. Ya kan? Maka ipeugah rusak hutan bukan karena orang hutan, tetapi kon tangan-tangan orang hutan juga, tapi karena tanda tangan orang manusia cerdas. Reuloh uteuen, reuloh nanggroe, reuloh habéh bak tambang nyoe, tambang jih, habéh reuloh habéh. Kenapa? Itu hasil tangan-tangan manusia jahat dan cerdas. Maka reuloh nanggroe nyoe meunyoe kon fondasi akhlak. Imam Al-Ghazali lam kitab Bidayatul Hidayah geularang peucarông ureuëng nyang hana gét akhlak. Tabi ileumèe geupeugah tapeucarông ureuëng hana gét akhlak, saban lagèe talhat takue méuh bak takue, talhat taloe takue méuh bak takue bui. Ngon carông jih di ilanya gob, nyan tanyoe tukang peucarông roh saham singoh. Ya. Pakon jih lewat cara meurumpok jabatan nyoe, meurumpok jabatan jih, karena kupeurunoe ilôn. Tapi geuh akai, watèe trok ikeunan habéh di ilanya gob, nyan ureuëng peucarông tanggong jaweueb. Bèk tapike kana pahala tanyoe sabab bui tapeucarông. Memang bunoe gasa sang bacut mangat gét muphom. Beumeurasa na, kita peugah beumeurah, tapi bèk beungèh. Sabab hana meunan, han meurah. Maka itu penting sekali. Peugét akhlak. Cuman tugas guru pertama nyang peugét akhlak, yah ngon mak. Nyan keu aneuk, nyan tugas. Ha, meunyoe membiarkan, bukan masuk neraka karena tidak salat. Bukan masuk neraka karena tidak puasa. Malah puasa kon cuma wajib, sunat-sunat na. Tetapi membiarkan anak berperilaku tidak baik, hana usaha semampunya, nyan menjadi resiko orang tua. La yadkhulul jannah karena pembiaran anak. Maka lam Islam, ureuëng-ureuëng nyang keuneuk meukawen, nyan payah meurunoe iéleumé rumoh tangga. Meurunoe ilée, ma jeuet, nyoe meukawen jeuet ilée. Teuh hak dan kewajiban. Pertama ilée, roh gohlom na aneuk, nyang laki jadi suami, nyang perempuan jadi istri. Nyan mandua na hak dan kewajiban. Watée na masalah teuntong, kembali kepada rumus syariat. Uroe nyoe terlalu rela be. Phon cit habéh lé. Cit cinta that meukawen beungoh nyan ka beureh, sehidup semati. Memang beutôi-beutôi. Lé nyan ka iteumaleuek. Peue jak intat keudeh ramé-ramé meukhanduri, undang ureuëng nyoe, undang ureuëng jéh. Hék mama, hék abéh, ilumo-lumo abéh nyawöng-nyawöng ijih gara-gara jih meukawen. Udah lé nyan ka iteumaleuek. Phon dasar cinta mati. Ya, dudoe ka mati cinta. Pakon mati cinta? Karena pertama, gagal akhlak. Yang kedua, hana rumus kehidupan rumah tangga. Selalu saling salah menyalahkan karena tidak sesuai selera, bukan karena tidak sesuai aturan rumah tangga. Nyang peurumoh peusalah lakoe pakon han saban lagée heuet peurumoh. Sabe keucewa keu lakoe. I lakoe pih peusalah peurumoh, pakon peurumoh han saban lagée heuet keu nyan. Sehingga sabe-sabe keucewa. Pakon keucewa? Karena sabe ukuran jih menyesuaikan selera. Selera itu sering terlalu berlebihan. Tapi watée na masalah, meunyoe ureuëng na meuagama, watée na masalah untuk peuteupat kembali kepada rumus syariat. Selesai masalah. "Fa iza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah war rasul." Kalau kamu berkonflik dalam saboh-saboh perkara, untuk meluruskannya sama-sama kembali kepada rumus syariat. Selesai masalah. Beutôi ngon salah, kon menurut selera, menurut aturan. Selesai. Ma sabe-sabe. Tatanyong bak agam salah ureuëng inong, tatanyong bak ureuëng inong salah ureuëng agam. Yang salah selalu orang lain. Droe ka droe pernah salah, karena ukuran pakon salah, han sesuai selera. Reuloh di rumah tangga, maka perceraian semakin meningkat. Semakin le, pakon até geumeukawen ngon hayalan, ekspektasi jih terlalu tinggi kan. Membayar bagaikan syurga, bagaikan ini, bagaikan itu. Nyoe gohlom meukawen, nyan peurumoh pih leupah gét jaga droe, nyoe gohlom manoe han meureumpok ilée. Ya, kan? Watée ka lheueh meukawen, ka hana peurumoh lé. Ha, rok-rok ka lagée seudeukak nitik ka kreueh. Ha, dudoe pike bak lakoe mata kana peue tapeurumoh lom. Beungoh mita teuh laén. Ha. Meunan-meunan lah. Nyan peungalaman na bak droe maséng-maséng nyang ka lheueh-lheueh peungalaman. Nyang kamoe-kamoe gohlom nyan hana muphom, mantong meuhayal. Ya kan? Ha. Sabab ijih mangat makanan nyoe teungoh deuk, teungoh ka troe teupeu hana mangat lé. Ya kan? Ilôn na ngon bak pajoh-pajoh pisang. Pajoh ju pisang, pisang raya-raya. Pajoh saboh ngon geuat, saboh teuk geuat, keu lhée boh. Watée keu lhée barô geupeugah, "Libong pisang." Pakon hai bak phon, budak bak phon teungoh deuk geuh, cukôp mangat bak abah. Watée ka troe beupané libong. Hebat. Maka lam Islam, jih na aturan hak orang tua dan hak anak, kewajiban orang tua, kewajiban anak. Maka langkah pertama, pastikan orang tua wariskan agama kepada anak. Nyang na hinan akidah, nyang na hinan akhlak. Konsep rumah tangga Islam mewariskan agama lebih penting daripada mewariskan harta. Meunyoe aneuk sukses tawariskan agama, lheueh tamong droe lam syeuruga, ék beutamong yah-yah ngon ma lam syeuruga. Tapi meunyoe kon ngon konteks iman, kok susah teuh aneuk hana pat iduek. Nyoe paki singoh jih watée hana lé geutanyoe. Nyoe ureuëng meuiman, kon nyan nyang paki-paki, watée maté paki. Man nyoe untuk udeb donya, u paki-paki. Paki jih lagée geutanyoe aju. Ayo ka? Paki aneuk lôn. U paki-paki lagée droeneuh. Droeneuh na susah kan? Nah, lheueh susah na seunang lom, seunang lé lom. Lheueh seunang na susah lom. Susah lé lom. Watée seunang sang susah-susah lé, dudoe ka susah lom. Teungoh susah sang seunang-seunang lé, dudoe ka seuleusai. Dudoe teungoh seunang-seunang lom ka susah lé lom. Pokok jih sabe-sabe na masalah, ya. Aneuk tanyoe lagée nyan jih. Pangkai peue pangkai? Wah peue sagai? Sabar, bersyukur. Kalau ada nikmat, pandai-pandai bersyukur. Kalau ada persoalan, beban, pandai-pandai bersabar. Semuanya bisa dihadapi dengan senyum. Ya kan? Harta nyan singgah, Bib. Jaen waraeh, datang dan pergi dia. Kadang-kadang jih datang, kadang-kadang beurangkat. Jadi beurangkat sapeue tan na lé, teungoh laba ka utang lom. Ya kan? Nyan tanyong bak ureuëng tuha seb peungalaman ka. Nyang teungoh muda pih ka na seb peungalaman. Ha. Begitu kehidupan dunia. Yang penting, apapun persoalan ini, perjalanan hidup menjadi perjalanan ke syurga. Itu yang paling membahagiakan. Semuanya harus dimulai oleh ilmu. Jadi keberuntungan. Syariat nyan, agama nyan kon beban, solusi, nikmat. Cuman pandai-pandai tanyoe nikmati. Apabila tarasakan agama nyoe hana nikmat, nyan kon agama hana nikmat, tanyoe meumasalah. Lagée ureuëng sakét phét haba geuh, sangka tajok phét geuh. Rupa jih kon sangka phét, haba geuh phét. Ha, begitulah manusia yang sukses beriman, itu bahagia sekali. Na kesempatan berkomunikasi dengan Allah. Tanyoe ngon sidroe presiden meunyoe jeuet takomunikasi, na komunikasi hana bahagia? Bahagia. Tanyoe na ileumé, na iman, sehingga dibolehkan bisa berkomunikasi dengan Sang Pencipta. Han bahagia dah. Semuanya tanyoe mangadu. Tapi han tatu'oh nikmati dah. Ngon sidroe empak keuchik mantong bangga, kira kuto ngon empak keuchik. Ya. Kenapa berhubungan dengan Allah ndak pernah bangga dan bahagia? Kalau ingin berinteraksi dan berkomunikasi dengan Allah, cari ilmu, beragamalah. Hubungan tanyoe ngon Allah, dunia dan akhirat bersama Allah. Ini kesempatan sekali dalam hidup. Jadi, bék lalo. Eumpeuen nyan adak jai that eumpeuen maté tadi. Meunyoe udeb cuma cari makan, lanjut keturunan, nyan saban ngon awak jih. Ya kan? Manok pih meuaneuk mita eumpeuen. Itanyoe pih nyan. Mampa beda. Jih mita eumpeuen ngon meuaneuk hana peue-peue, hana dosa, dai pajoh breueh gob hana dosa. Sabab jih hana akai. Tanyoe kon meunan, "Antum khuliqtum lil abad," kamu manusia diciptakan untuk selama-lamanya. Di depanmu ada neraka, di depanmu ada syurga, di depanmu ada alam barzakh, di sana ada alam mahsyar ribuan tahun. Kamu persiapkan diri untuk itu. Ndak cukup dengan sekadar cari makan. Makan untuk hidup, hidup bukan untuk makan. Ha. Peureulée tanyoe memang sehat, peureulée tanyoe na teunaga, peureulée tanyoe nyaman, itu semuanya pendukung untuk akhirat. Bék habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Dan rezeki kira sampai habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Dudoe kubah rezeki nyoe dunia, wow akhirat sapeue tan na. Ya kan? Ha, ureuëng teuga that mita rezeki, ibadat tan, ileumé hana. Dudoe tinggai-tinggai teuseumayang gara-gara nyan. Dudoe trok keudeh ka tamong nuraka. Pakon tamong nuraka? Hana seumayang. Hana seumayang sibuk dak meukah. Le lebat kop jai, ho ka. Jadi tinggai donya kai weuek-weuek lé awak nyoe. Iron pun na tinggai, dosa boh keudroe. Tinggai seumayang dosa nyoe, dosa jih. Han rugoe. Ha, meugusi mah. Aja cok kesimpulan nyoe gede. Ya, weh, keu lam pikiran bunoe nyoe ka kutem kali. Nyoe ka beutôi, nyang beu keu bunoe nyoe ka kutem, ti ka kon dum. Salah-salah, habéh rezeki, minta-minta rezeki. Silakan cari rezeki, jangan korbankan masa depanmu. Maka jaga keseimbangan, ya. Baru tadoa jaga keseimbangan, ikuti rumusan syariat dalam hidup. Itulah fungsi Allah mengutus Rasul. Berbahagia sekali apabila tatu'oh, tajaga keseimbangan udeb. Sekali hidup bisa menyelesaikan dua persoalan. Pertama, persoalan hidup dan persoalan setelah hidup. Itu arti kehidupan. Cuma lahir hanya untuk masuk neraka, sebaiknya tidak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. Atau leubeh gét maté rumoh nyak mantong. Hana dosa teuh. Memang pahala tan lé, hana ibadat ka maté. Tapi ketimbang jeuet lam nuraka, kan jeuet keu preman lam syeuruga, kan jeuet lé mantong. Hai dia hana fasilitas sapeue, hana teumé ibadat, tapi lam syeuruga. Sikureueng-kureueng jih adak preman, preman lam syeuruga deh. Pakon hana sapeue na, hana kurumpok ibadat ilée ku jeuet. Ha, meunalah kira-kira. Jadi tugas orang tua berjuang selamatkan anak dari neraka dengan memastikan anaknya berakhlak sesuai dengan rumusan syariat. Maka pastikan pendidikannya harus benar sesuai dengan konsep Islam. Ha, bèk inoe tajok di sikula akhlak tan. Hai jak sikula SD nam boh glah, SMP lhèe padit kah? Sikureueng, SMA lhèe padit kah? 12 boh glah. Watèe tapareksa meukeurôi nyang glah. Sikula ka lhèe bah 12 boh glah, tapi meukeurôi nyang glah. Bahagia nyan ureueng chik. Ya kan? Pakon? Ndak ikuti konsep pendidikannya, konsep yang geupeurunoe lé Rasulullah. Selesaikan dulu akhlak, ilmu fardhu ain, kemudian baru tamah ilmu peureulèe kifayah. Ilmu peureulèe ain nyoe di luwa. Ilmu peureulèe kifayah na nyang lagèe bajèe, na nyang lagèe dasi, na nyang lagèe sipatu. Barô lagak na bajèe jak, barô lagak na dasi beuna luweue. Nyoe kon luweue tan dasi leupah bèrèh ka. Tapi luweue hana teu. Meunan lah, ilmu laén cukup bèrèh, dum macam jeuet. Nyang hana itu'oh keu seumayang. Nyang hana keu akidah, akhlak. Nyang kon ureueng hebat bajèe jai hana luweue. Na waras ureueng meunan. Meunyoe takalon kacamata iman le ureueng tu, bajèe jai na, dasi na, luweue tan. Artinya ilmu dasar akidah, akhlak ndak ada. Itu berbahaya. Nah, makanya tugas orang tua untuk anak. Cuman pendidikan gurèe membantu orang tua. Sidroe lakoe meunyoe ka geumeukawen, nyan peurumoh geuwajéb peutamong lam syeuruga. Kiban cara peutamong lam syeuruga? Peurumoh agama, peurunoe ileumèe agama. Maka ureueng inong meunyoe hana muphom agama, nyan wajéb peurunoe lé lakoe. Meunyoe mandua hana muphom, mandua payah jak peurunoe laén. Jak dua mupakat. Di droe nyang inong-inong nyang hana muphom tanyong bak lakoe, wajéb droe peurunoe lôn. Ma alhamdulillah, na ureueng inong ka meurunoe keudroe, ka geupeuphôi lakoe. Nah, payah peurunoe. Wajéb. Watèe na aneuk, ureueng chik peurunoe, kon teungku. Teungku bantu ureueng chik, mangka alhamdulillah na that tukang bantu. Ya kan? Nyang ka lamiet dia. Ya. Geubantu. Tinggai nyoe tateumé nyang meukat, tateumé tajak ho laén keudroe, tajok aneuk bak teungku. Teungku hana teumé jak tho. Nyan neubantu teungku. Cit ladôm na ureueng pun tabantu teungku, teungku ka ikhlas nyan. Hana payah tabantu ureueng ikhlas. Pane ileumèe nyang meunan. Lam agama nyang geuyue bantu ureueng ikhlas, ureueng nyang hana meuharab imbalan, nyang keunan nyang le pahala tabantu. Meunyoe ureueng harab imbalan, na tak le pahala tabantu. Tapi keu ureueng hana meuharab imbalan, keunan geuyue lé Allah. Keu nyan hana meuharab, tetapi nyang laén membantu, itu bagus. Ya kan? Hai ka leupah nyaman meunyoe meunan udeb. Lagèe ureueng inong ngon lakoe. Ureueng inong hana geuharab sapeue bak lakoe, tapi lakoe teutap geubi. Nyan pat. Nyoe kon seubalek jih, macam geuharab dum, lakoe kriet. Ya kecewa lah. Udeb kecewa. Ha. Nyang ba kira-kira. Nyang keulhèe keu sineulheueh, nyang han tamong syeuruga pula. Walau na seumayang na puasa, rajulun fi qalbihi hasadun. Ureueng lam até na dengki. Nyang deteksi ju bak droe maséng-maséng. Dengki. Dengki nyang keu hanjeuet sagai laba gob, hanjeuet sagai seunang gob, hanjeuet sagai rayeuk gob, hanjeuet sagai ukeue gob. Pokok jih, susah sabe-sabe. Nyang pun susah, gob mita keudroe, lupa keudroe ka susah geuh nyan. Allah geujok nikmat keu soe nyang geujok, ka geuh nyan ka hana teunang, pakai jih na ilong that. Kiban si geuyue lam agama, selalu menginginkan kebaikan kepada orang lain. Geuyue saling menyintai. Karena Allah, Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Ndak beriman seorang kamu sebelum kamu menyukai kepada saudaramu, saudara seagama, seperti yang kamu inginkan untuk diri sendiri. Peue nyang galak keu droe teuh meunan tagalak keu gob. Meunyoe ureueng dengki, nyang galak keu droe geuh nyan nyang paleng beu-o keu gob. Nyang galak keu gob nyan nyang paleng han geutueng keu droe geuh. Ya kan? Ureueng peudengki nyoe sikap dan perilaku leupah brok. Beurangkat dari dengki. Na ureueng geuh nyan, meunyoe ikheun keu geuh nyan leupah sakét até. Na galak ni kheun-kheun keu geutanyoe lé gob. Peue pasai leupah galak takheun keu gob. Pai keudroe leupah beu-o dikheun gob. Keudeh jih tak ada, jih kheun keu geutanyoe kan. Tapi nyang keu nyan tapeubuet keu gob tapi-tapi. Mak kheun keu gob leupah macam. Nyang jikheun keu geutanyoe. Meunyoe han mak ék tatheun keudroe bèk tapeulaku ateueh gob. Meunyoe galak keudroe meunan galak keu gob. Keudroe na galak laba. Na laba na galak teuh. Keu gob beugalak teuh. Watèe na laba jih, alhamdulillah lagèe laba droe teuh. Nyang ka geuh akai. Sijih ka cukup sukses, ka laba, alhamdulillah. Ka seunang nyoe laba droe teuh, keuleubut seunang bak kalon-kalon gob seunang sagai. Man ka seunang di kan? Ya kan? Nah, mata kalon gob seunang ka seunang teuh. Man jih ka na droe na hana, soe geuh hana mandua. Mah hana ibi keudroe, nibak jak lakèe bak droe ku. Ka hana ibi keudroe, hana pun man meunyoe jih hana ka payah tajok sit. Meunyoe ka na jih ka hana ibi keu geutanyoe, hana ilakèe bak geutanyoe, ka jeuet sit. Jadi timbul pola pikir, perasaan yang bagus, sehingga udép nyoe damai, nyaman. Nyoe keu tanyoe, tuha daripada pikir-pikir keu seunang gob. Nyoe kan? Bri gen keu gob, tapi bri gen udép tu. Takalon ureueng jih bri gen, takalon ureueng jih bri gen tu. Padahai takalon ureueng laén, ureueng susah, tapikir seunang ka bri gen nyoe. Bri gen susah geuti. Nyang keu meunan-meunan udép. Jadi jangan hiduplah pendengki. Hiduplah dengan cinta dan kasih sayang. Itulah orang Islam. Kok nyaman udép saling menyintai. Nyoe keuh nyang berhasil dibangun lé Rasulullah. Sehingga kompak ureueng Islam kemudian jadi pemimpin dunia, bisa menguasai dunia karena punya akhlak. Konflik terus-menerus, hana harmonis, itu pencerminan dari gagal akhlak. Syariat sebenarnya dimulai dari pembinaan akhlak. Meunyoe Aceh, pranata sosial, kriminal meningkat, nyebutnya itu gagal syariat sebenarnya. Ha. Dekadensi moral, terjadi korupsi dan sebagainya, sebenarnya dimulai dari kegagalan akhlak yang itu pencerminan dari kegagalan syariat. Sehingga di Aceh uroe nyoe, hai peudaleh kemunduran ureueng Aceh gara-gara syariat. Oh, kon Teungku, gara-gara hana berfungsi syariat. Syariat hana berfungsi, meufungsi syariat, sukses. Teungku sukses. Korupsi hana lé, ureueng hana that gadoh pake. Ya kan? Aduh, mak-mak teungku bajèe tu. Ha. Ya, ibu-ibu gagal akhlak. Ha. Maka lam Al-Quran pun peugah, "Wazkuru nikmatallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ha. Ingat kamu, dulu kamu saling berperang dan bermusuhan. Fa'allafa baina qulubikum. Maka Allah mengharmoniskan antar hati-hatimu, membuat jadi harmonis. Kok bahagia tanyoe nyoe ngon harmonis ngon kan? Dalam rumah tangga harmonis, adoe aduen harmonis, ureueng chik ngon aneuk harmonis, itulah kebahagiaan. Ci meunyoe konflik keu lagèe lam neuraka. Ya kan? Nabi hana le péng, hana le peurabot rumoh, hana le fasilitas, tapi terucap dari lidah Nabi, "Baiti jannati." Rumahku syurgaku. Kenapa? Pertama, akhlak Rasulullah. Kemudian tertransfer akhlak kepada rumah tangganya. Sehingga berakhlak, membuat rumah bagaikan syurga. Hana AC, tapi dingin. Ya, dingin perasaan. Keupeue teuma dingin situasi, badan dingin, até panas. Ya. Berarti, itanyoe macam fasilitas, AC na, peurabot na, tapi baiti nari. Rumah tanggaku nerakaku. Pakon neraka? Ha, neraka tu mah. Ada serapah tu tapi. Kecewa tapi. Ya kan? Saling kecewa, saling hantrok, sehingga hana harmonis. Meunan cit antar tetangga, antar buet akhlak, bukan persoalan ekonomi, bukan persoalan itu. Meunyoe gagal akhlak, maka gagal segala-galanya. Oh na goe geupeugah, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Miskin sangat dekat kepada kufur. Ya, kalau miskin itu berada pada pribadi yang gagal akhlak. Tapi miskin bak pribadi yang konsep, yang sukses akhlak, ndak membuat dia jadi kufur. Cikalan biografi sahabat, kehidupan sahabat. Mereka terpuruk dalam ekonomi, tapi mereka pengukir sejarah. Terkenang namanya sampai uroe nyoe. Ci eu biografi Abu Hurairah, ahli perawi hadis dari Rasulullah. Sahabat perawi hadis. Nyan igat nyan, ka beungoh beubeungoh hana empat. Deuk biasa. Tetapi ilmunya luar biasa. Pejuang Islam. Terukir namanya sampai kiamat. Pakon? Karena kaya akhlak. Hana mampu kepedihan dunia membuat hatinya menderita dan gagal putus asa. Hana, biasa mantong. Deuk tadi. Laén na lom. Man deuk-deuk ka hana maté cit. Malah nyang bagah maté ureueng kayém troe. Ya, hai. Hasil survei medis dunia, ya. Soe panyang umu ureueng kayém deuk ngon ureueng kayém troe, panyang umu ureueng kayém deuk. Ureueng kayém troe nyang bagah bak umu tu. Tak eu tu'o keudeh dudoe ka kolesterol, ka jantong, ka macam-macam tu. Di ureueng deuk jih memang bapo-bapo, bapo-bapo. Tapi hana maté-maté tu. Ya kan? Bapo-bapo keudeh je, betul lah. Ya, bang kira-kira. Maka persoalan nyoe, cobalah. Inti yang pertama, yang paling inti, jadilah pribadi yang bersih dari sifat dengki. Bah, selalu bahagia melihat orang lain bahagia. Selalu senang dengan nikmat-nikmat orang lain. Dan susah dengan susah orang lain. Prihatin dengan penderitaan orang lain. Itulah pribadi yang bagus, bagaikan permata. Wallahu a'lam bishawab.